Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauliate tu sudah hita naro mar minggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong 5 par minggota berbahasa Indonesia. Masuk pukul 8 jala berbahasa Batak. Masuk pukul 10 sadawip. Tuhat tama namandongani hita saluhutna. Neng mulat tama parminggota martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Rap jongjong mahita tedehon ma Yesus say ingani. Yesus saingani Huriang tokto say parbahiyai na pungunison rohana migohi dohot pangasahi say panamai asalang dumoras lakanami pai mahari hobas midabo Jadi dohonon ni halak ma di ari nasasadai ida ma oddo de batata na itahaposi na mangurupi hita di soddo Jahoba na itahaposi marolopolok mahita jala marlas ni roha mida hatuon nai mar hite goar ni de bata ama dohot goar ni anak na Yesus Kristus dohot goar ni ton di porbadian atu mapalangit dohot nanoon say di pasaorhon madamena tuton ditabe. Amin. Jongjong dope hita tapuji tu hatta marhite deta nomor 126 ayat sadaro ditolu huha holongido. Huha holongido harajau ni Tuhan saban damping mian disi pabadiahoni nampe huri abi uha hologi na argai di hopopo o Tuhan agogo utangi akon man uri abi Tuhan haring kason matoktok mamula di jolong amin. Udul mahamu Rakmadok mahita tangiang panidangion tamulay ma Aliyama nami na di banwa ginjang Namano pahami sian holong ni roham Namangaramoti hami marhite-hite holong mi Jalan apa tahun hami di bagasan holong ni roham Mardongan haserepon ni roha Huparhatokot hami dona soha holongi hami ho Sian nasa roha Tondi pikiran dohot gogonami Jala dongani pedang huhaulongi hami
songon pakaholong ni Kristus dihami. Namian dong ulum di bagasan ton dinami, alay hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huraduti hami lomo ni roham, IPC sama nasa dosa na mulahami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panugun-ugun tondim mahami, disude ulaw nanay ulaw nami tujulanon, asa gabi patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak hamulyaonmu, namian di bagasan panokpayon, mari ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Tongon hata si patogarton di dihita, Imasian Jesayo 43 ayat 10 rodi 12. Didok songonon, au tutu au do Jahoba, jaladangadong silehon tua dukon ni ahu, nunga au pabuahon, jala au paluahon, jala au patu begehosa, jaladangadong debata sileban di tonga-tonga muna, alai hamudo akasitidangiku, ninna Jahoba, jala ahu do debata. Rak mahita martangiang, tangiang na pinudahon ni Tuhata Yesus Kristus, tahiang aliamanami, rak madok mahita. Aliamanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malo meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hamitogion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah rajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, sa leleng nileleng na. Amen. Padyaha mahita marsialusalusan, manang responsoria, imasian pesalmen sada ayat sada rodionom rap jongjong mahita. Martua mahalak na soolo mangihut tontahi ni akaparjahat, jala na soolo jongjong tudalan ni akapardosa, jala na soolo sa hundulan dohot akapangarehei. Saya patik di Jehovah dolong ni rohana, jala saido dipikir rohana, Arya dohot bolongin. Tongon haudo ibana na sinuan di topi ni batang aek, namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina, bulung na pedangolo malos, jala sudi na nyulana menjadi do. Alaydang songoni anggo pangalahon ni akaparjahat, songon orbuk na hinapakon ni alugo donasida. Ibaheni dang manahan akaparjahati maradopon paruhuman, manang tarbahen akapardosa jongjong di luhutan ni akanatigor roha rapita, ay ditanda Jehovah do dalan ni akanatigor rohai, alay matua laulonong do anggo dalan ni akaparjahat, Gloria Patri sangat madiama. Sangat madiama, anak ng tondi porbadiapi, nahon siyan mulana, nang rodi sa leleng na, nuay nang sogot mi. Amen. Tongon nakadongata sa haporsyaon diliat portibion, tahatidakon mahaporsyaot tay rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, jala ditanom. Nungi mulak mangulu diari patuluhon, namanay tu surgo,
lahul di siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia, jeladong sada huria na badia, huria hatopan hela Kristen akan na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihangeluan na sorasuda. Amin. Hudul mahamu. Tabege mas ada ede pujian sian akai nata PWMI.
Mauliate ma di tuhatta, mauliate ma di akainata PWMI. Tongon patujolo ni jamita, begiotan non na pinasahat ni Naposona, Imasian Pilemon bidusada ayat sada rodi 20 sada. Tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Au surat ni si Paulus na tarihot ala ni Kristus Jesus nang Timoteus dongani madapoton si Pilemon na hinahulongan dongan nami sa ulaon laos madapoton si Apia iboto nami dohot si Arkipus dongan nami marukil rodi huria na di marluhut di bagasmu asini roha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristus nama dok mauliate do autu debatakku toktong marningot ho di akatangyaku ay hubege do holong ni roham dohot haporsiaonmu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akanabadia anggiat ma marpakorhon hasaoron ni haporsiaon mi lao mananda nasa nadinggan na di bagasan hamu maradopon Kristusi ay godang do diaw halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham ay dipasabam hodo ate-ate ni akkanabadiay alianggia. Ope, godang dunian hiras ni rohakku di bagasan Kristus, mga rodihon na tamatuho. Alay ala ni holong ni rohay, tagonan maaw mangilihilik. Nunga songoni aw Paulus nang matua, jalatarihot nuaeng ala ni Kristus Jesus. Asa huelek-helek maho. Alani anak koku, si Onesimus, nahutubuhon, dinatarihoton au, na sumarguna do ibana na jolo diho, alay nuaeng marguna si tutu do diho, nang diaw. Nahusuro do ibana mulak tuho, doson rohakku do ibana huetong. Naeng do niya tiopokku ibana, asa sikadmu ibana pature-turehonaw, dinatarateon ahu ala ni barita naulii. Alay dangolo au mabain agya aha, anggo sosian pamotoanmu. Asa unang songon naso tarjua denggan basamu, naing masian lomo ni roham. Atiki alana umbahen nasirang ibana sangobas yakko, asa gabe saliling na ibana diho. Dadabe na posom ibana, tunglobi siyan na poso, songondongan na hinahulongan, lumobi di au, labbe hama diho. Mangihuton ruhut tanoon, tole di bagasan Tuhani. Asa molo di toko au dongammu, jakom maibana songon au. Alay molo tungadong salana, manangutang na diho, tuau may rajumi. Au Paulus manurat tosa dohot tangakku, pabua au sigarari, unang jolo hudok tuho, na marutang diri doho tuau. Olo tutu anggia, naing marutung au sian ho di bagasan Tuhani. Pasabam maati-atekku di bagasan Kristusi. Alapos rohakku, uluammu au, umbahen na manurat au tuho. Ay huboto, patupaon mo do lumobi siyan na hudoki. Imasahat na, martua maaka na umbege hatan di debata, jalan na upiopsa. Tabege masa da ede pujian siya nakaamata P2MI.
Mauliate madi itu hatta, mauliate madiaka amata P2MI. Asa saibonyan tiap hari Minggu merkur. Tapapungo mapiliata. Tongon ojahan ni piliata di dohatan itu hatta di poda 15 ayat 16. Tagonan naotik mardongan biar mida Jehovah asa arta godang mardongan hasusaan borhat mamu. Tapuji tu hatta marhite deta nomor 230 sia ayat sadaro di tolu dang tadi konokkuho. Musik. Rap jongjong mahita, tay dehon mas say pasu-pasu o Tuhan. Say pasu-pasu o Tuhan, na pineleho tujuan.
Begema titing ni Huriata. Dapat akasma tikting manang buah-buah di Parminggoto Sadarion. Minggu Sadaro tanggal 10 Sada September 2022. Minggu Nanangro di Patupado Marpiliat Tujolo. Imatu dana pembangunan renovasi gerejata. Kebaktian sekolah minggu dok remaja di Patupo 2 gelombang secara offline di PKMI Sada Medan. Masuk pukul 8 dohot pukul 10 Sada WIB. Jala mengikuti protokol kesehatan. Hari Selasa tanggal 6 September 2022, pertanggungan keluarga sektor Setiabudi Padang Bulat Tolu, di Patupa di Bagasni keluarga Situa Dr. Andus HDM Silalahi, Nur Hayati Borona Pitupulu, nama ringanan di Komplek Geraha Tanjung Sari, Blok D, nomor 4 Medan, masuk pukul 10 WIB. Hari Rabu tanggal 7 September 2022, pertanggungan evangelisasi sektor Naparjolo di sektor Medan Kota di Bagas di keluarga M. Sitinjak SH T. Boru Panjaitan, nama ringanan di Jalan Saudara nomor 50 Sadabe, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Di sektor Ayahanda di Bagas di keluarga Beni Simanjuntak Leni Pangaribuan SPD, nama ringanan di Jalan Periuk nomor 22, masuk pukul 20 WIB. Hari Kamis tanggal 8 September 2022, pertanggungan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Dohot pertanggungan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Hari Jumat tanggal 10 September 2022, di Patupa Huriata do sermon le speaker calon le speaker dohot majelis di gereja masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu tanggal 10 September 2022, pertanggungan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Akarwas ni Huriata nama ulang tahun hari perkawinan, siang tanggal 4 September 1 tanggal 10 September, godangna 2 keluarga. Saksongoni nang akarwas ni Huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh, siang tanggal 4 September sahro di 10 September 2022 godangna 10 walu halak. Silua sian Huriata marhiti hatani tuhata sampai salmen sia puluh sada ayat 10 sada. Ay dohononna do akka surusuranna taringotuho asa dijaga ho diaka dalanmu sudena. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun madihamu. Gajang umur muna, kipas jala goklas niroha mahamu toktong, tuhata jisma mamasu-masu hamu. Nama ragam, di Minggu Sadarion, ima di Parmingguan Gelombang Naparjolo, nunga di Patupa penyerahan hadiah, tuaka yana kota na berprestasi, peringkat sada 2 tolu, dohot peringkat umum, sada 2, di tingkat SD, saat tu SMU Manang SMK. Di hari Sabtu, dohot Minggu, tanggal 10, tanggal 10 sada September 2022, berangkat do P2MI Gemi Huriata, Patupahon retreat dohot pembinaan di Silalahi, Jalalos di Patupado acara Ramatama Manang Kunjungan, dohot P2MI Gemi Maranata Sidikalang, tataknya koma Asamardala Denggan Jalamakorhon Hamajuon, tu P2MI ni Huriata. Ipukado Huriata do Marguru Malua manang kelas kateksasi sidi, tu aka iana kota nama rumur 15 tahun tu gijang. Pendaftaran dibuka mulai siang Sadarion saat tu hari Sabtu tanggal 24 September 2022. Jala persiajaran Marguru Malua dimulai di bulan Oktober 2022 nanang roon. Di hari Senin tanggal 5 September 2022, di Patupado rapat bulanan majelis untuk evaluasi program kerja masuk pukul 10 WIB. Asa dingot aka majelis ni Huriatama
Madohoti para potoni. Warta renovasi gereja, dohoton huda kami tiki tu panitia renovasi lau pasaton kemajuan ni renovasi ni Huriata. Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Salam hormat dari kami panitia renovasi untuk Amang dan Inang, orang tua kami di sini. Kami di sini berdiri mewakili Amang Ketua Panitia Renovasi. Beliau sudah kembali bekerja di luar Medan pada hari ini. Kami dari Panitia Renovasi akan menyampaikan progres kerja renovasi gereja kita sampai minggu ini. Pekerjaan saat ini yang masih dalam tahap proses pelaksanaan yaitu pengecatan bagian luar gedung gereja dan gedung konsistori. Pekerjaan bagian pagar bagian samping masih dalam pemasangan tulangan kolom pagar, sedangkan pagar bagian depan sudah selesai, hanya tinggal pengecatan dan pemasangan gerbang. Pekerjaan bagian dalam gereja yang belum selesai adalah background podium, altar masih dalam proses perakitan di workshop, dan dalam 1 minggu ke depan kita harapkan selesai, dan pekerjaan finishing pintu gereja. Bisa kita lihat pintu sudah terpasang, depan, samping, kiri, dan kanan, hanya tinggal pintu di bagian balkon kiri dan kanan, serta pintu konsistori. Pekerjaan plafon sudah selesai 100%, dan instalasi listrik yang belum selesai, hanya tinggal pemasangan lampu tangga bagian depan gereja. Bapak Ibu, bila mana ingin melihat bahwa lampu sudah terpasang pada saat hari-hari kerja Senin sampai Sabtu, apabila tukang sedang bekerja, Ibu Bapak bisa datang ke gereja untuk melihat dan melihat bahwa lampu listrik sudah menyala secara sempurna. Yang kedua adalah saldo keuangan kita. Kita telah menerima dana talangan sebesar 700 juta rupiah. Jemaat yang dikasihi Tuhan, dana tersebut diberikan sebagai bentuk dukungan dan rasa percaya dari jemaat kita yang memberi dana talangan tersebut terhadap pekerjaan panitia renovasi. Beliau juga merasakan bahwa panitia renovasi bersama para komisaris sektor dan jemaat yang telah berupaya maksimal dalam pengumpulan dana. Juga beliau merasa bersuka cita melihat hasil kerja kontraktor yang rapi dan profesional. Maka agar kontraktor tenang dalam menyelesaikan pekerjaan dan juga jemaat dapat dengan tenang memberikan dana-dananya, maka diberikanlah dana talangan ini. Sehingga kita bisa membayarkan seluruh termin-termin tepat waktu dan renovasi gereja dapat diselesaikan dengan baik. Dan dana talangan yang kita terima itu adalah untuk menyelesaikan sisa pembayaran termin pekerjaan kontraktor yang meliputi termin ketiga, keempat, dan masa retensi 95 juta. Kita telah berhasil membayar termin ketiga pada tanggal 2 Agustus yang lalu. Maka kita akan bersiap membayar termin keempat apabila telah terjadi serah terima pekerjaan kontraktor kepada gereja, itu direncanakan pada tanggal 15 Oktober mendatang. Pada tanggal 18 September kita rencanakan kita sudah bisa beribadah di dalam gereja. Maka itu kita berterima kasih untuk jemaat yang sudah memberikan dana talangan tersebut, namun kita punya kewajiban untuk mengembalikan dana itu 30 juta per bulan, dan itu akan berlangsung selama 24 bulan. Ada beberapa hal yang harus kita perhatikan selain dengan dana renovasi yang ada di anggaran biaya, ada hal-hal yang harus kita selesaikan. Contohnya adalah menaikkan paving block kurang lebih 10-15 cm, kemudian rekondisi kursi gereja kita yang harus kita perhatikan, kemudian alat musik dan multimedia yang akan kita kondisikan dengan keadaan gedung gereja kita saat ini. Masih akan kita bicarakan kembali nanti di rapat majelis bagaimana kita menanganinya. Marilah jemaat yang dikasihi Tuhan, kita perhatikan bahwa ada saldo 501.680.702 rupiah. Jadi ini sudah termasuk dana talangan. Maka kita
harus bisa saling tolong-menolong untuk memenuhi kewajiban pengembalian dana talangan tersebut. Kita optimis Jemaat GMI Kasih Karunia Medan pasti mampu saling bahu-membahu untuk memenuhi kewajiban ini. Karena panitia renovasi tidak akan dibubarkan sampai dana talangan ini selesai. Kita bertanggung jawab sampai ini betul-betul selesai dan rapi, sama-sama kita saling bahu-membahu, tolong-menolong, dan bersemangat memberikan yang terbaik. Bapak Ibu Jemaat yang dikasihi Tuhan, saya ingin memberikan firman Tuhan untuk bait Allah yang sudah kita bangun ini. Perkataan Tuhan Yesus adalah, kepunyaankulah perak dan kepunyaankulah emas. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Adapun rumah ini, kemegahannya yang kemudian akan melebihi kemegahannya semula. Firman Tuhan semesta alam. Dan di tempat ini, aku, yaitu Yesus Kristus, akan memberi damai sejahtera. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Terima kasih, Bapak Ibu yang terkasih, Tuhan Yesus memberkati. Ima sahat nitik ting di Parminggota Sadarion, ada orang somartangnya kita, Maret Dehita, Sian Buku Endeta nomor 256 ayat sada, saat rodia tolu, Yesus haposaku. Sada marohata martang yang mahita. Puji-pujian mardongan hamuliaton ma di sobarohan nami tuho ale di bata amanami para sirohana sumurung. Kinatakas huidalah hami dengan nibasam doh pasu-pasum. Namar mudu-mudu ngulu nami. Madongani maparagogoi hami mangula akasiolon nami saminggu manipat. Ilasodo hami mangula akasiolon nami di bakasan lasning roha. Jala di padoho do hami sian akamara, uju nahula hami akasilon nami. Atong ale Tuhan, diari napidar badiamon, rodo hami sian inganan nami be, lamar saur do hoto marhite hatam, lamar saur do sude akan naposom di ingananon. Asa marhite haroro nami ale Tuhan, kabidapotak kami di pasu-pasu pargugon, di pasu-pasu nanang jalon nami siako, asa adong bohal di ngulu nami, madalani ari-ari ngulu nami, nanang si pasatom muda petu hami.
alani ali Tuhan, loasma rohami marhite tangyang nami salhut ruas ni huriam, alai adora supasatami tangyang nami ali Tuhan, kuboto hami, jol managali duhami, jala jut duhami mangalusi akka patikmu, jala mardosa duhami di akka sudi ulaun nami, alani ali Tuhan, sesama salut akka dosa nami, asatama hami mangido marhite tangyang nami tu adopamu namaramu yauni. Asa gabida potak kami siyan pasu-pasu nanang pasatommu. Ali Tuhan di bata ama nami, upasat nami, negara nami Tuho, ala huboto hami Tuhan, gudang dope jalama sa dope tonga-tonga nami, imawada virus corona, COVID-19, alani ali Tuhan pos doroha nami, dinaung didongani hohami madalani, hari-hari ni ngulu nami, dalam marhite tangyang namion mangido hami to asini roham, asa tapar homa saluhut akawabah virus coronaon siya tonga-tonga nami, asa unang hatahutok kami ali Tuhan di madalani hari-hari ni ngulu nami. Soksongon ni ali Tuhan, kupasatami ma huriam Gereja Metodis Indonesia Tuho, asa homa toktong mamasu-masu aka uluan nami, bisop nami di gemi wilayah sada, wilayah 2 hadot wilayah pengembangan, oro disalut akan aposom, amat TDS, amang padita, guru Injil, dok sudi ruas ni huriam na parsidohot di ulaon parmingguon di tikyon. Asa pos dorohan nami ali Tuhan hodo mamasu-masu na sida, pamamangalian gogo jara parbinotoan, asa salut aka ulaon na sida, boy gabi sitiro di hami di aka ruas ni huriam. Soksongon ni ali Tuhan ng huriam di ingananon, Gereja Metodis Kasih Karunia, upasat kami matuho, ima uluan nami, amang pendeta Elubis, dohot asisten pendeta Kriston Sihaan, pendeta Elita Francisca Huta Barat, upasat kami nasida tuho ali Tuhan, akan aposom na mga ula di Huriamon, asa pargugoy jal parbisuhi, asa marhite-hite nasida ali Tuhan, salut akaruas ni Huriam dapot apasu-pasu, gabi turuan manasida, di pangalaho, di pakateon, di pamerengon, nang disaluhut akagulmit ni ngulo nami. Asa marhite-hite ulaun na sida ali Tuhan, lam tugu haporsyan nami ruas ni huriam. Soksongon ni ali Tuhan di program gereja nami, imarenovasi gereja, kupasatami matuho, asa tuktuki jala ukap maroha nami, asa tarbaik kami ali Tuhan, parsidohot, disaluhut akadana, na diporluod tu renovasi gereja nami. Jala pasu-pasu masalut aka ulon nami, asa tarbek kami ali Tuhan manupaki, disaluhut aka dana na diporluhon ni renovasi gereja nami. Jala pos dorohan nami ali Tuhan, yari-yari na mangihut, boy mamasukan nami gereja mi, gabi beribadah mahami di bagasan sonang suari-ribuan. Soksongon ni ali Tuhan, nang disalut aka seksi nuriham, sian sekolah minggu P3MI, PWMI, P2MI, pasu-pasu ma saluhut aka seksi nuriam, asa mardalan, kobar tolomoni roham, gabi puji-pujian di guarmu, jala saluhut aka seksi, boy mardalan hobar tolomoni roham. Soksongon ali Tuhan upasatami do saluhut aka ruas ni huriam, Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, upasatami saluhut aka pergumulan, aka hamaolon, aka nama sa aka si pikiran ni huriam, pasu-pasu male Tuan Romaho, tu tonga-tonga ni keluarga lepas keluarga ni huriam, mamasu-masu saluhut aka parkarejon nami, mamasu-masu saluhut aka rencana-rencana nang sipatupaon nami, asa marhite-hite padonganiommu, gabi dapotak kami disalut aka nahula hami, marhite-hite asini roham. Soksongan ali Tuhan hupasatami ma saluhut aka yanokon nami, na pinalumehommu di tonga-tonga ni keluarga nami. Pos dorohan nami Tuhan hupasatami nasida tuho, siya na met satu nama godang, di bagasan parsikolaan na urupi ali Tuhan leo napistaran, di aka naung tamat siyan aka parsikolaan na, hupasatami tuho ali Tuhan asay di patuduho, aka dalan hanguluan ima parkarejuan di nasida. Soksongon nang dianak kon nami naung tang umurna, nang manyan marhot ripe, alay dang dapat sirokap nito di nadope, pos dorohan nami ali Tuhan, kupasatami do akay rokon nami tuho, asa homa patuduhon sirokap nito dina, asa marlasin rohan na sida akay nakon nami,
na kami saluna akan atorasna. Sok songoni ali Tuhan, ditikyon martangya kami tuho, dia ka anak ni Huriam, naong di pasu-pasu ho, mardongan pasu-pasu pardonga saripion, alay saro ditikyon dang dapota do penasida, di pasu-pasu hagabion ni hajol maun, di tubuhan anak do boru di tonga-tonga ni keluarga nasida. Ali Tuhan asih maroham, marhitetang yang nami mangidohami tuho, asa pasaut masaluhut akan nasinakap ni roha nasida, lehom matu nasida las ni roha, lehom matu nasida saluhut akasi pangidon nasida, tarlumobim al Tuhan di hagabion ni hajol maun, di tubuhan anak do tubuh boru di tonga-tonga rumah tangga nasida. Sok songoni ali Tuhan, martangnya kami tuho, pasahaton, amanam inanami nangdongan nami, na di bagasan parsahiton nuaing, na pihak di podoman na manang di rumah sakit, na tarsurat di buliton manang naso tarsurat ali Tuhan. Marhite tang yang namion hupasata minasida tuho, asa homa, mangapehon tangammu naguk pasu-pasu mamasu-masu pamatang nasida, asa tanggal masalut akasait sen papatang nasida, gabi marlasin roha manasida, alahama malum na pirasat mutu nasida. Sok songoni ali Tuhan hupasata mimatuho, salut akan na tua-tua nami, nang sudah guguna lanjut usia, dihagalion ni pamatang na ali Tuhan, martangnya kami tuho, asa pargugoy ma nang partodion na, asa toktong marsihohot nasida tuho, jalan marpong asa dia tuho, disalut aka keluarga na marmudu-mudu, na marawat orang tua namion, lehon mahasabaron, lehon mahasabamon, asa marhite-hite nasida, amar lasin roha akan tua-tua nami naung saurum matuan. Pos doroh nami ali Tuhan, naung ditangyok ko datang yang nami, jala pos doroh nami, napasahatom muhi hobar tulumoni roham. Sok songoni ali Tuhan, satokin nari, bigyon nami mahatam, nanang pinatolhas ni naposom di tonga-tonga nami. Pargugoy mana posomi, parbisuhi, asamar hite-hite hata na pinasahat na, saluhut akan nabigisa, kami salut ruas ni Uriam, tarpasu-pasu marhite hatami. Pasu-pasu na posom, pargugoy, parbisuhi, pasu-pasu masalut aka ulaon na, pasu-pasu ng keluarga na. Atong ali Tuhan, kupuji ho sobahami moho, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matang yang nami. Amin. Laho manomunomu hateni tuhata, ima jamita di minggu tasaderion, marede mahita sian buku endeta nomor 250 tulu, ayat sada saro di ayat tulu, kubege gokoni Yesus, rim mahita jongjong saluhutna. Osan masih
Damai ni debata na sumurung, di mana mangaramoti roha ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Ali Tuhan sa sitong na dang talup manang dang tamahami ro manobba tuho. Ala ni pardosaon nami alay ala denggan ni basam di habur jomido bana pola do boy hami ro manopoto tu joromon mangido mangalap gogo na siya koe ala sotuk gogo nami mardalani perdalani ngulu namion yakana masa na songgop di hami ganup marsada-sada alani ali Tuhan marhiti hatamon dehon ma gugu di hami ganup marsada-sada asa dinalau mardomu sirang kami anon sipul ulaun kebaktianon buanon nami ma pasu-pasu nasyak koe jala gugu nasyak koe asimaroham di hami ali Tuhan tangi homa elilit nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu damang dainang. Kurian itu hatta hanya ulungan di bagasan Kristus Yesus. Ya di minggu sadarion tapi kemahatan di debata ima natar surat di Evangelium ni si Lukas bidu 14 mamuka maisian ayat 25 rodi ayat 30. Injil Lukas pasal 14 ayat 25 sampai ayat 33. Pujama hatan itu hata natar surat di Evangelium ni si Lukas pitu 14 ayat 25 rodi ayat 30 songonodo tar surat di si alai torop do halak nama dongani ibana jadi umusur ma ibana nin nama madok nasida ganup halak na rotu au dang tarbahen gabe sisiakku ia so di hasogohon ibana amana inana na niolina anak konna ahanggina dohot akka ibotona rodi hosana sadiri yang terbahin gabe sisiaku halak na so manuhuk silang na tu ibana laho mangihuto nau ai ise hamu nagiot pajong jokon palas-palas
naso jumolo hudul mengetongi si pala hona tusi manang na tuk laho patuluson unang dipauli jolo ujahanna HP dang tuk gogona pasahatosa gabe surahan ni sude halak namar nidasa ibana donon na sidama dibuka halahon to pajong cokon HP dang adong bahenon na pasuton ise raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja naso jumolo hudul mamikiri manang natar dopakosa mardongan saloksa soldadu alonai naro mana hobi ibana mardongan dua loksa alayang goso tarbaini suron nama pangulu isan holang dope musui mangido pardamaian hamu pe dang tarbaen agia ise hamu gabe sisi aku anggoso tar tadi kosa nasa na di ibana amin ido sahana amanginang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus rupuk jamita di mingguta sadarion kami do topikna ima manghiuton Yesus ikut do porsan silang. Damang dainang dinamang hito Yesus. Adong dosa ada pemahaman na perlu tapatakas. Molo manghiuton Yesus. Takolan taruli hita di pasu-pasu nih. Daladang adong di dok Yesus molo manghiuton ibana. Ikon sonang so haribu-ribu donguluna. Dang adong sahit, dang adong parukilon, dang adong na asing aka arsak. Dang adong di dok Yesus omoni. Alay tung takas do marhite hatan di debata di tikisa darion. Ia molo manghiuton ibana. Ikod do manuhuk silangna. Manang mamorsan silangna. Torop do halak manghiuton Yesus na yang gabi sisianna. Paringot, kobar tu parikop ni jamito. Boy do taide. Maragam do motivasi ni natoropi, manghiuton ibana. Adong maraon, molo menurutau. Ala naung di ida natoropi. Halongangan, nabi nain ni Yesus. Adok mai hobar tu na ni leonna mangan 5.000 halak na torop. Sian 5 roti 2 dekke. Daladong may muse di bereng na sida na toropi. Pabahenan ni Jesus. Ulaon ni Jesus. Di pamalum Jesus do. Akka na marsahiti. Akka na mapitung. Boy marnida. Jala akka na asing atahe. Ramar ni dai damang dainang natorop. Nanido ni
di hatani Tuhanon perikop jami taon. Ata heta bunai mangihutun Yesus. Ata heta bunai gabe sisian ni Yesus. Ido radi rohani akan atorop di tikia manginang. Dalam hupartu si adong dodi bara akan atoropi mangihutton Yesus alani motivasi manang faktor ikut-ikutan. Dada dia tu sinasida lapatan songo dia do sasitongna ia molo gabe sisianna. Opartu sida mang dainang. Yesus tidak menginginkan sesungguhnya orang-orang yang mau mengikut dia, orang yang hanya ikut-ikutan dan tidak punya prinsip kuat. Orang yang mengikut dia hanya ingin berkatnya, namun tidak ingin menderita. Oleh sebab itulah alani imai damang dainang obartu parikop ni jami taon, Yesus ingin memastikan jika ingin mengikut dia, molo naing mangihutton ibana, dakolan taruli di pasu-pasu nai. Alai ikon siap do radedo ibana manarita. Siap untuk menderita. Siap untuk berkorban. Siap untuk menanggung segala resiko. Ayujui amang inang. Borak do molo mangihutton Yesus. Gudang do tantangan macai borat. Dala ido ubana didok Yesus dison damang dainang naniaulongan di bagasan Kristus Yesus. Inaro akan atoropi mangihutton ibana. Idok Yesus do ganup halak na mangihutton au. Naro tuau dang tarbaen gabe sisiakku, ia so dihasogoon ibana, amanah inana, naniolina, anakonna, hahanggina, dohot akai botona, tarlumobi hosana. Idok bana, nidok nakaning macai borak do mangihuttot Tuhane. Tang songon na dipikir horni na toropi. Eta bunete, mangihuttot Tuhane ete. Inna. Dilihat do mangan, dilihat do minum, tupado di bayar sude. Tapi di sisi lain Bapak Ibu, kontras dengan hal itu, berbeda dengan hal itu, harus siap untuk mengikut dia. Inang amang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus, sian turpuk jamita dihita di minggu sadarion, adong madua, 2 poin, nalaho sipar siajarotta, ya molo naing gabe sisiani Tuhani. Nabarjolo mai, makaulongi Yesus. Lobi sian makaholongi na asing. Makaholongi Yesus, lobi sian na asing.
merujuk pada ayat 26. Amang inang masairiko do patorakonoton taringo tu ayaton. Asa unang gabe lilu hita, pilit hita, mangatusi. Unang gabe salah hita, manapsirkon ayaton. Di ayat 26 na didok nanak kaningani. Ganup halak narotu au dang tarbaen gabe sisiaku iya so dihasogoon ibana. Iya so dihasogoon ibana. Amana inana naniolina yanakonna hahanggina dohot akka ibotona. Terlubobi hosana. Molo tajaha di bagasan lai lembaga Alkitab Indonesia berbahasa Indonesia adong di bok kamu waing berek kamu mak ayat onom didok di sini. Jikalau seorang datang kepadaku dan ia tidak membenci bapaknya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya laki-laki dan perempuan, bahkan nyawanya sendiri, ia tidak dapat menjadi muridku. Garis bawahi mak damang dainang. Jikalau seorang datang kepadaku, kata Yesus, dan ia tidak membenci. Artinya harus membenci. Tentu ini kan harus kita jelaskan. Ai molo sisian ni Tuhaniau, ai molo gabi sisian ni Tuhaniau, pangi uni Tuhaniau, mangi hutot Tuhaniau. Dang boy be atwaku ibotoku hanggiku. Dang boy jupang aku be natorasu at tarsongonido. Hira-hira pengertian ni jamiton ayat ni di ayat otonomon. Amangin ang nanihaulongan di kebasan Kristus Yesus. Padohon ni Yesus dison, molo naing gabi sisianna, dada laho madok, tapar suada natorasta, unang tapak kulingi hahanggita, ibototta, saluhut tahe keluargatta, akan nama kahulungi hita. Dadai. Na didok ni Jesus dison. Taringot tu ayat onom sinakaning. Iya so dihasogoon ibana, amana inana dan seterusnya. Atong ahado nalaho sidohonon ni Jesus taringot tu si. Di persiapan ni jami taon, ubadik ko maamanginang tu Alkitab bis bahasa Indonesia sehari-hari. Lam atus mahita disi, didok masongonon di bahasa Indonesia sehari-hari. Kalau orang datang kepadaku, tetapi lebih mengasihi ibunya, bapaknya, istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya, malah dirinya sendiri, ia tidak bisa menjadi pengikutku. Tamboi tatu siate yang manginang itu. Ulak ko selnai. Kalau orang datang kepadaku, kalau ingin menjadi muridku, kalau ingin menjadi pengikutku, tetapi lebih mengasihi orang tuanya, saudaranya, ia sesungguhnya tidak menjadi layak, tidak layak menjadi pengikutku. Jadi takas madamang dainang lapatan na disi taringot tu ayat orom nakaning
Wado hita mangkatusi iya so dihasugoon ibana amana inana dan seterusnya. Maka holongi Yesus lebih sian maka holongi na asing. Jadi konjis do prioritas utama. Molo kita mengihutton ibadah. Dada lahonok nang dohonokku dang rikot keluarga idao. Tak pola tota akang kita ibu tota dao. Dang ia manginang palias. Alai lebih merujuk kepada harus lebih dan lebih mengasihi Yesus dari semua itu. Barulah layak menjadi sisianna. Naing manian makaholongi Yesus lebih sian nama kaholongi natorasna. Manang akka keluargana. Ido na didohon ni Yesus. Taringot hobartu ayat onom sinakaning. Naeng manian makahulungi Yesus sian akana asing. Naeng manian makahulungi Yesus lebih sian artami. Lebih sian nadong diho. Ayadong do amanginang tarsurat radi boto hamudo yete. Baik Evangelium Lukas 12 ayat 24. Idok disi ai iya disi artamuna disido nang rohamuna. Ya ada ujamita honon. Gereja pelayanan nami sitiki udok do turasi amanginang isodo rohamuna manang tu ijabu do. Pamatang muna do ison rohamuna tu dia. Use saud dohamu memikirkon bagas muna ngau sordak naing pitu nakaning. Baru nakaning lemari naing berangkasi. Do pesi. Biling muse jamita ni perjamitau. Harus mengasihi Yesus lebih dari apapun. Satu syarat yang mutlak untuk mengikut dia. Adong dopena tersurat di sini. Di Markus 12 ayat 30 nama dok songonon. Gala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam. Sian nasa roham. Dohot sian nasa gogom. Alengkak besi kan? Amanginang. Maka holongi Yesus lebih sian na asing. Sian dia mei. Ate-ate. Osa. Roha. Gugu. Uri kotado Tuhane. Ay ibana do. Namang aleosa. Akana tabilangi sinakaning. Napadua hon damang dainang. Akaning na parjolo, ya taringot laho mangihutton Yesus, nagabi si siyan na, ikot do makahulongi Yesus, lobi siyan makahulongi nasing. Nasingon keluarga. Amana, inana, ibotona, anggina,
konna artana lalu natahe maka holongi Yesus lebih siani nabaduahon ikon manuhuk silang manang mamorsan silang Panghiuto Yesus ikut do mamorsan silang. Ia molo naing gabi sisian ni Yesus ikon manuhu silang manang porsan silang. Ayahado labatan ni hata ni Tuhan taringoton. Ditiki memang molo adong sedahalak mangihutun Yesus ikut siap do menderita manginang salib taruhannya nyawa taruhannya ido ubanna dia dolhon Yesus dison ikon manuhu silang manang ikon mamorsan silangna salib di sini melambangkan penderitaan seperti Yesus disalibkan dan mati. Salib di sini menggambarkan siap untuk dibenci dan dikritik. Dia berkorban. Rade mangaleho tikina. Pikiranna nang artana rodi hosana. Lahu mangihutton Tuhani. Jadi mangihutton Tuhani dakolan merenida pasu-pasuna. Alai ko siap dotong menderita. Ada orang yang mengatakan ikut Yesus sangat luar biasa, berkatnya luar biasa, melimpah. Tak akan dibiarkannya kita jatuh. Tak akan dibiarkannya kita menderita. Tak akan dibiarkannya kita sampai tergeletak. Benar Bapak Ibu. Yesus baik, benar. Tuhan itu maha pengasih, benar. Tuhan itu maha pemberi berkat, benar. Tapi satu sisi yang harus kita garis bawahi bahwa mengikut Yesus pun ikon radedu hita manarita. Mengikut Yesus ada sisi enaknya dan ada sisi penderitaannya. Ya molo sisi tabu na mengikut Yesus ima tangadong nasotar patupa ibana. Amin. Amanginang. Ido kan? Tapor siya ido kan? Mangihut ibana, mangihut tot Yesus, dangadong naso tarpatupa ibana. Alayadong do di sisi na asing amanginang. Ay molo suibigi tang dopetan yang mi inong among Bapak Ibu. Setia dope hamu madok nakaningani dangadong naso tarpatu-patu ani. Manang torgali do hapor siam muna. Mari kita renungkan, Bapak Ibu, saudaraku yang dikasihi Tuhan. Molo sian segi menderita ikon siap do manadikon ima hadagi ngotta. Lapatanna mangihutto Yesus di son. Gabi sisian ni Yesus di son ikon manuhu silang. Lapatanna di konteks nuaingon manginang hupatorang ma di son.
unang mura-mura merdadi. Kota bating do hita. Apalagi dong nami perhala dua teh, amang inang. Unang ala dikritik saotik tor merdadi, tang robe. Gali, tang ulubi mangula. Molodang, unang jalo tohonani. Ay mangihu Jesu kosongan itu. Utup si paremi, si pata. Unang makosomi dong ammu. Serep homar roha. Tung dipakai Tuhan ipeho di son, di langgatanon. Serep mah homar roha. Unang adong aka pikiran najat di dirim. Ipata na ding do taula manginang. Alay siya dong do protes kritik ade. Itu kan taulahon na dinggan. Tong do adong kritik. Patial-tial honi, pajago-jago honi. Rumah tangga na pe subuhi pature. Anak kon na pe subuhi pican. Naguda nga si tanne. Naguda gaya ni. Ay si harwana ulo songoni rumah tangga na. Isi harwana ulo anak kon na songoni. Isi harwa na ulo amat tanah dang rotu gereja aktif tu gereja. Isi harwa na ulo inat tanah dang rotu gereja. Isi harwa na ulo keluarga na berantakan. Sursar. Kadang adong dang tani bihoni. Dak tahirimi. Alay masa may. Mga dopi da bang dainang, wado, sumurut do. Semangat muna. Mudur do hamu mangiutot Tuhani. Ido na idokon itu aja Yesus di sohon taring at tuakan atau ropi. Seolah Yesus menginginkan kualitas lah. Mengutamakan kualitas, mengikut dia. Belum kuantitas. Walaupun itu kita perlukan. Alay damang dainang salu nai dada gabe mudur hita. Tongon nahurok nakkaningani. Nadinggat taulahon. Alay si adong do nahurang. Diberi kadong atta teh. Pola ma gabe muruk kita di si. Mudur hita isi. Aitoy ma Tuhan. Ngabe. Saya ma. Tak pola gabe majelis au. Tak pola gabe celes au. Tak pola gabe le speaker au. Tak pola aktif biau di huriai. Tuh ma. Aisotola pa babege. Dada gabe ima bayan mudur hita manginang. Mangihutot Tuhani. Ima silangi. Nadinot ni Tuhani. Alay toktong mahot di hapor seota. Toktong mataulahon akan adenggan. Mengundang agak kritik-kritik sian na asing. Ay mula kana sumado taula manginang. Idaon ni natorok may. Tahe nasala dua ope manilay inangi amangi. Gabiin na mamaon.
ulahom manadinggani tung pehaci roham, tung manuhuk silangi, ulahom matoktong mangulahosa. Ai ulauni dada lau tuaka natoropi. Alai taulahon nadinggani holan mabain las ni rohani Tuhan itu. Amin, amang inang. Untuk memperjelas pernyataan Yesus berikan perumpamaan tentang bagaimana keputusan untuk mengikut Dia. Yang pertama, Yesus mengumpamakan songon di natar surati. Kada halak nagiot pajongjok kon palas-palas naso jumolo hudul mangetongi si palaon natusi manang natuk laho patuluson. Unangan non di pauli ojahani ape dang tuk gogo nate amang inang ahamadohonon ni halak natorop pajago-jago dre pajongjok kon palas-palas so tuk gogo na pajago-jago doi majakon majalo tohonani ape hola saotik do persoalan tormuduri kan meila hita manginang dipatudos muse sadanai taringot sadaraja nanaeng borhat marmusu mangalo dengan neraja ay jumulo manyan hudul mamikirhon manang na tarpatu panasida do mangalo musunai tuk dogogoni soldarunai mangalo soldaruni musunai sotuk pang gabi maila maun dua perumpamaan norma hidup Tuhan Yesus Kristus asa ina manghiyut to ni bana unang golom-golom ria sekali Kristus sampai mati tetap ikut Kristus unang do itu ngadalan mudur hita alani akan namasa nasonggop di nguluta. Mengakhiri renungan ini dari perumpamaan Yesus yang kedua tadi mau menjelaskan bahwa keinginan untuk mengikut Dia jangan lahir dari keputusan yang asal mengambil tanpa memikirkan, hanya semangat di awal. Tetapi kemudian setelah mengikut Dia, haci doa apa teh? Sini ribu tabu mengikut Tuhani. Berhenti di tengah jalan karena apa yang diharapkannya dari Yesus semula ternyata berbeda. Sebab mengikut Yesus bukanlah untuk memperoleh arta portibion, alai arta di Banu Agijang doa manginang. Dari pernyataan Yesus itu, awal dengan kedua gambaran yang disampaikan tadi, Yesus hendak menjelaskan kepada kita bahwa mengikut Dia dibutuhkan komitmen yang kuat untuk terus konsisten
secara terus menerus mengikut dia. Sekalipun songgop parsahiton dingulun, baru kilon, harugion, nang akan asing. Yesus memberikan peringatan kepada banyak orang pada saat itu, termasuk kepada kita. Mengikut dia bukanlah jalan yang mudah. Perlu pengorbanan. Salib harus dipikul sepanjang jalan mengikut Yesus. Doktong mahitanyan, gabi sisian ni Tuhani. Nah di perjalanan ni ulut tahun, tetap maniup, tetap hot di hapor siauta, sah tutik kina. Nah nilehon ni Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Hodo ali Tuhan, nahu pangasahok kami di perjalanan ninggul namion. Tukpe huboto kami sian hodo haroroni pasu-pasu na moliutus. Tukpe huboto kami dangadong nasot tarpatu paho dingulu nami. Tukpe huboto kami matsay tabu uli. Gudang pasu-pasu na hujalo kami na siyak koi di perdalan ning ulo nami sa tutikyon sa tubason. Alay tong manyan huboto kami. Dinalaho mangyutok kope. Tong do ikurade kami menderita. Takolan